The only sounds that will come out from your tent is the sound of celebration and laughter in the name of Jesus. एकमात्र आवाज जो आपके घरों से, आपके तंबुओं से आएगी, वो आनंद मनाने की, हर्ष उत्सव मनाने की होगी। Amen. Hallelujah. हालेलुया। See, some are not saying amen. कुछ लोग आमीन नहीं कह रहे। Jesus said, यीशु ने कहा, to him who has, जिसके पास है more will be given. और दिया जाएगा उसको, And to him और वो who does not have, जिसके पास नहीं है, take it from him उससे and लेकर give it to him who has. उसको दिया जाएगा जिसके पास है। If you don't want it, I want it. अगर आपको नहीं चाहिए, मुझे चाहिए।